kuj los los nram qhov lawm. Ces tej kev tsheb no mas tiam tas no lawm, cov phooj ywg lawm, kuj los los nram lawm, xya yim hnub xya yim hmo no ces tej kev ces pob tas, tu tas li no ces caij tsheb cav los tsis laib, tsheb loj los mus tsis laib na. Peb lub zos nyob rau pem toj siab nyob rau pem no kuj los los nag kawg li. Ces kev mas pob tias tiam tas li na. Tam sim no yog 12 moos ne, phooj ywg ne, kuj los nag hlob kawg nkaus ne. Kuj los los nag ces muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim txawv lawm thiab ne. Kuv lam thaij me me kuj los nag li no xwb os. Peb mam mus saib tej ntiaj teb pob kws na, es coj nej mus saib. Txawv tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Lub pob zeb loj tshaj plaws, maj mam nkag thiab maj mam swb pob pem luag teb pob kws thiab qhov teb npleg ntawd. Maj mam swb maj mam nkag los rau ntawm cov teb pob kws no npaum nkaus li ib lub tsheb thaim muab coj los thaim liaj na. Muab cov pob kws no luam uas lwj tag ntsoog tas ces lub pob zeb los poob kiag rau hauv txoj kev, ces nws cia li tsis mus lawm na. Xyov yog tus swm zeej dab tsi na. Txawv tshaj plaws li. Kuj yog lub ntuj los los nag lawm kaum tawm hnub thiab ces lub pob zeb cia li maj mam nkag pem los, yuav kom dov tsis dov ho maj mam nkag maj mam swb pem los xwb na. Ces lub pob zeb no mas loj tshaj plaws li na tsoom phooj ywg na. Tsis paub tias xyov yog ntuj los los nag es lub pob zeb no nws ho mam li nyob tsis ruaj chaw nws mam li swb los xwb los yog nws ho yog ib lub pob zeb swm zeej dab tsi los yog nws yuav, lub pob zeb no ho yuav hloov mus txias ua ib tug dab tsi na. Nws kuj muaj tej yam txawv txawv nyob rau ntawm lub pob zeb thiab, paub tsis tau hais tias xyov yog lub pob zeb no yog lub pob zeb swm zeej dab tsi tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Txawv tshaj plaws li na lub pob zeb no. Xyoo no kuj yog muaj ntau tsav ntau yam cuam tshuam rau peb haiv neeg ntiaj teb na tsoom phooj ywg na. Muaj kab mob corona los ua rau tib neeg kuj ntshai tau ib ntus. Tsis tas li ntawd nyob rau Suav teb ho kuj los muaj tej suab zaj dej nyab los txog rau zaum no, lub hli tas los no sab Nyab Laj kuj yog av qeeg loj tshaj plaws tuaj txog ntua rau peb teb chaws Los Tsuas no thiab peb nyob ze ze ciam teb Nyab Laj thiab xwb. Kuj muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim txawv txav rau peb haiv neeg ntiaj teb lawm thiab kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Ntawm lub pob zeb no kuv xav lawm tias tej zaum yog ntuj los los nag nws thiaj li tau dov los nyob rau ntawm no xwb. Yog li ntawd kuv xav tias ntuj los nag dhau lawm ces lub pob zeb nws nyob tsis ruaj chaw, cov av nws tsis ruaj lawm ces lub pob zeb thiaj li tau swb los nyob rau ntawm no xwb. Yog li ntawd kuj paub tsis tau qhov tseeb yog li cas thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws noog hmov thiab tshua kuv tooj tees kuv los tham pem rau peb sawv daws noog los xaus li no xwb. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua lwm zaj xov xwm los yog lwm qhov video tshiab uas tom ntej no kuv yuav npaj tso nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog nej leej twg ho nyiam thiab no los ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube Hmoob Teej Yaj channel. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg.